Cane kubera mbona nezerewe, kubera mbona ndose udukoresho ntari nzi ko nzobironka. Je nipfuza yuko bokwama batugirira ivyiza, kubera natwe taco twokwishoboza. Imana nibazigame, natwe yongere ituzigame. Sinzi nuko jewe ngira ndi musitanteri, novuga yuko ta myaka myinshi maze ndamutswe no komine, ariko iciyumviro nk'iki novuga yuko ari ubwa mbere ndakibonye. Umunezero udasanzwe, ni umunezero udasanzwe kuri jewe, ku miryango yaronse birya bikoresho, cane cane abana babo, kubera vraiment umwana atiga uno munsi ntaronka indero nziza, aba ari kirara, arafise ibindi bintu yadukana. Rero twanabashikirije ko iyi komine bafise n'ibindi vyankenerwa bafise bakeneye, nk'icuma gifotora kikongera kigasohora impapuro, kugira ngo baze barakoresha ama tests d'entraînement menshi, kugira bapime ubumenyi bw'umwana ku mwanya ku mwanya, umwigisha amenye inguvu yokoresha kugira umwana aduge ku rugero rwiza. Sokwe. Niruze. Sokuru bihofe. Ndaguhaye. Igikere. Urakadonora kare, tugende kurondera icyo tutari bubone. Umuzi w'ibuye. Amaganga y'inkoko. N'umuzi w'ibuye birakunda, umuzi w'ibuye ntukorako. No kw'ishure buzoze muragasubiramwo. Bana b'iwacu, nimukunde kwiga, kuko ubwenge niko gukira. Uburundi bwose buduhanze amaso, rwaruka rwiza rw'ikiremba. Gira amahoro, gira amahoro, dusangwe amahoro n'indero mu rwaruka. Ngomba tugire urusasuma, dukore iperu, turabe ko abo bisaba ko baba bari hano bamaze gushika. Abayobozi rero begere hano kugira badufashe rusasuma, turabe ko abana bamaze gushika. Mugerera, Gisuka, Ciri, Kiremba, Ekofo, Pape Paul Sisi. Umwana wo mu Mugerera yiyemera ntazi hantu ndamwereka. Arabaherekeza. Amutamufasha none. Mu nzira yajababaye cyane, aca asaba ababyeyi ngo ntibamwandikishe. Wiga mu wa kangahe? Nawe ugomba tugirira gake iyo uduteramishe. Abandi babiri iyo badukinira akantu ngaho imbere, tube turaryohewe. Basi muvuye musokozanya, sivyo? Sokwe. Niruze. Sokwe. Niruze. Urakadonora kare, tugende kurondera icyo tutari bubone. Umuzi w'ibuye. Amaganga y'inkoko. N'umuzi w'ibuye birakunda, umuzi w'ibuye ntukorako, n'umuzi w'ibuye ntukorako, siko? None bishura inyishu zibiri kuri icyo. Bandanye. Sokwe. Soma. Sokwe. Niruze. Iki giti gikwira Uburundi bwose. Ijambo rya perezida. Sokwe. Niruze. Sokwe. Niruze. Mutwo mbona. Tuboga ku meza. Sokwe. Niruze. Sokwe. Niruze. Isakunda iki? Ndaguhaye. Icumu n'umuheto. Sokwe. Niruze. Sokwe. Niruze. Ndaranagenda, mwirirwa ndagenda. Uruzi. Niruze. Sokwe. Niruze. Sokuru bihofe. Ndaguhaye. Igikere. Familiale, photo familiale. Ndahimbawe. Ese uko Imana yamuteye iteka ikamuhezagira, iki gikorwa mwiyumviriye ni iciteka kandi by'ukuri n'ubwa mbere. Sinzi nuko jewe ngira ndi musanteri novuga yuko ta myaka myinshi maze ndamutswe no komine, ariko iciyumviro nk'iki novuga yuko ari ubwa mbere ndakibonye. Rero novuga ko ari intango yamigoye nivyo, ariko by'ukuri ukuntu mwagikoze na cyane cyane ukuntu kiyumviriwe ndabikengurutse cyane, ndabikengurutse rwose bivuye ku mutima. Mu kibanza cy'abana baronse amakaye, reka jewe nkenguruke cyane, nshime, ndabashimire bivuye ku mutima. Hanyuma by'ukuri ntacyo tworonka mu gushima twovuga twe n'aba bana baronse ano makaye, ariko reka twaturore umugisha aho mwakuye. Imana ibahezagire, ihasubize umugisha, muze muronke ibyo mutanga n'ibyo musigarana. Imana ibahezagire. Nuko rero nta majambo menshi yo kuvuga, ni ugushima. Hanyuma nagomba ngire ko ndabaha ikaze, ni muhira, ariko nk'uhama misi yose mwisange, umutekano urakwiye, muce mugenda muturamukije kuko twari tubakumbuye. Umwanya wose rero muza kumara ngaha mwino komine na cyane cyane mwa kino kibanza, muze kuroranirwa, muze kugubwa neza. Hanyuma mbere hari n'igihe ntosora kuvuga, nimwasubira n'inyuma muze kujana n'Imana. Ku mazina nitwa Chimashatse Gate. Ni umunezero udasanzwe uno munsi, ni umunsi vraiment w'igikorwa kitari gisanzwe, ni igikorwa kitari coroshe kandi co kwegeranya abantu batandukanye mu mihingo itandukanye, kubumvisha kino gikorwa twakoze uno munsi, ko si benshi bagitahura, ariko ndashima Imana ko cagenze amahoro. Ni umunezero udasanzwe, ni umunezero udasanzwe kuri jewe, ku miryango yaronse bijya bikoresho cyane cyane abana babo, kubera vraiment Natigo uno munsi ntaronka indero nziza, aba ari kirara, arafise ibindi bintu yadukana. Ni ukuri vraiment ni iteka ridasanzwe kuri jewe, kuko iyo ukoranije abantu ntibakumve birababaje gose. Kenshi tuba turi mu magroupe mugabo si bose tuba duhuje ivyiyumviro, ariko ndashima Imana ko vyakunze, kandi vraiment n'abavyeyi babo baryohewe ivyo bibondo, kandi vyagerageje kuryoherwa, kuko vraiment imisi yari iheze amashuri yatanguye, hari igihe ushobora kubona ati vyararangiye sinzokwiga, mugabo tugenda kuri rya jambo rivuga ngo na nyuma ya zero irakora. Icambere musaba tuze nuko bano bana aribo bazobanza kudutetera ubwa mbere, bakatwereka amanota meza, kuko benshi muri bo twagicishije kwa barezi babo baratubwira ati vraiment abana barakwiye gushikirwa vya nyavyo, hamwe boronka bino bikoresho, kuko ntitwa dufise uburyo bwose bwo kubibaha. Hariho benshi babikeneye tutamenye, mugabo twahisemwo bano abarezi baduhaye. Kumbure muri yindi edisi ikurikira turashobora kuvuga ati tuzoha amashure yose hamwe n'Imana, kandi birashoboka bizokunda. Ego. Murakoze cyane. Jewe nitwa Habiyakare Pascal, nkuko mwabivuze ndongoye komite y'iterambere muri komine, aha ni mu bijanye n'intwaro, nkaba kandi muri politike ndongoye umugabo CNDD-FDD muri iyi komine yagutse ya Kiremba, igizwe n'amakomine ya Kiremba, Marangara na Nyamurenza. Twebwe twavyakiranye umutima mwiza cyane kandi twabishimye, kuko baje gushigikira abavyeyi ni kimwe mu biranga ino komine, aho twasabye yuko ubu tugiye gushingira ku bumwe, kugira ngo ikigoye umwe kigore n'uwundi, tumenye mbega mu kibano abana bacu bari kw'ishure, mbega nyumba baragiye barafise ivyankenerwa, bariko barakurikirana ivyigwa neza. Ni akarorero batora ko mbere tukifuza ko n'ayandi mazone imvukira zabo bobikurikirana, bakamenya neza na neza ko aho bataye uruzogi ibintu biriko biragenda neza. Uyu mugambi rero kandi gituma tuwushima, urahuye kandi tugiye muri politike, urahuye n'umugambi w'umugambi CNDD-FDD washizeho witwa Turerere Burundi. Bariko banaduhimiriza mbere kubaza mu kibano ko abana bose bageze bafise imyaka yo kuja kw'ishure boba baragiye, ko atabavyeyi babaye bito. ngo banke kubarungika, canke ugasanga umuvyeyi ntiyahaye agaciro umwana wiwe ngo yiyumvire kuri kazoza kiwe. Murakoze. Mparuye iyo umugambi wavuye, je barawunshikirije mu ntango, ndawushigikira nongera ndawuterera kugira ngo tumenye yuko urugwaruka mubona baca umugani mu Kirundi bati iziza gohona zihera mu ruhongore. Tumenye yuko itunga rya mbere nuko aba bana bokura bakuranye indero y'abarundi, bafise ubumenyi bakagira n'ubwenge. Ikindi naco novuga kuri zino mvukira nuko uwo ari we wese yomenya yuko ivyo afise bizogira akamaro mu gihe abo bari kumwe nabo bateye imbere, abo bari kumwe bameze neza. Turavye rero amakaye batanze agaciro afise, tukaraba ibirato batanze agaciro bifise, twumva twobakengurukira bimwe vy'imva mutima kuko baritanze, tugasaba n'abandi ko bobarabira ko akarorero. Ikindi twobashikiriza nuko uyu mugambi twifuza ko wobandanya, kuko iyi komine bayishigikiye mu gihe yaheruka kwitera iteka yo nyene ubwayo, aho yabaye iya kabiri mu ntara ya Ngozi, haba mu kumenyesha abana mbere n'abaja mu mashure y'indaro, ni ukuvuga abana barose amanota meza cane. Rero twanabashikirije ko iyi komine bafise n'ibindi vyankenerwa bafise bakeneye, nk'icuma gifotora kikongera kigasohora impapuro, kugira ngo baze barakoresha amateste d'entraînement menshi kugira bapime ubumenyi bw'umwana ku mwanya, umwigisha amenye inguvu yokoresha kugira umwana aduge ku rugero rwiza. Je numva yuko nezerewe cane kubera mbona nezerewe, kubera mbona ndose udukoresho ntari nzi ko nzobironka. Je nipfuza yuko bokwama batugirira ivyiza kubera natwe taco twokwishoboza. Imana nibazigame natwe yongere ituzigame. Je nobatekerera yuko abana bose bakwiye kuja kw'ishure kugira igihugu gitere imbere.